Абрифинг аартуа аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара АБАШ ахантәаҩы Илиа Ӡәыџьба дазааҭгылеит ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа аӡбаразы ихатә гәаанагара. Иазгәеиҭеит аҩгангьы гәаартыла реицәажәара аҭахны ишыҟоу. Гәык-ԥсыкала ҳаицәажәара ҟалар, ҳара ӷа дҳамаӡам, ҳаӷацәа иааҳакәыршан ирацәазар ауеит, аха ҳара ҳаҩныҵҟа ҳҳәы ақәымшәар иахҟьаны амзызқәа ирҵысыз рацәахеит ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Ҳаҳәынҭқарра ҳаргыларц азыҳәан ҳнапы еикәыршаны абри аибашьра аиааира шаҳгаз еиԥш, аибашьраан ҳҳәы еикәыршәаны, ҳнапы еикәыршаны ҳаихӡыӡын, пату ақәҵан иҟаҳҵап, абас сгәы иаанагоит. Агәымшәаразы амедал занашьоу аибашьра аветеран Марина Арышԥҳа агәҭынчымра шлымоу лҳәеит ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа азы. Агәыӷра аалырԥшит, аимак-аиҿак акәымкәа, аицәажәара амҩа шалырхуа, ишазхәыцуа аԥсадгьыл ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Иара убас Марина Арышԥҳа далацәажәеит ааигәа Тамшь ақыҭан иҟалаз ахҭыс. Ус еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа аԥсуа жәлар ирхаҿрам ҳәа азгәалҭеит лара. Амҩаду аанкылан Тамшьаа иҟарҵаз сара даараӡа сгәы иалоуп, сара убра игылаз аҷкәынцәеи сареи аибашьра амҩа ҳаицанысит. Сгәы сыхьуеит цәгьала, избанзар усҟан иаҳҳәоз акакәын, ҳхәыҷқәагьы рмыхьындаз, ҳаԥсадгьыл шаԥсну инхандаз ҳәа ҳазгәаҟуан. Избан, ҳажәлар здыргәаҟи, акәыз фсааҭкгьы, акәыз минуҭк акәзаргьы, избан? Иҟамлар акәын ари аҩыза. Абрифинг иалахәыз аветеранцәа ирҳәеит, Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аамҭа уадаҩ ҳанҭагылаз еиԥш ҳаӡәыкны еидгылар шакәу, ииашоу амҩа алхразы. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Аиба, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.